Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ning April shata 16, rum 9, 19 ya shani lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai Maren Hpraw Mai yaw na tam dun sa wa na nngai. Asha ningbaw ni hku nna nnang nawn tsin-yam hkrum nga ai hte, hpyen majan tsin-yam hkrum nga ai mungshawa ni a dingtawk karum ningtum jaw na matu, NUG hte rawt malan hpung nkau hpyi shawn ai lam April 16 ya shani ndau laika shale da ai re. Gade n na ai aten, Asha ningbaw ni Htai mungdan Bangkok kaw Myen hpyen gumshem dap ningbaw Min Aung Hlaing hte karum ningtum jaw na lam hte seng nna, hkrum na lam shiga pru ai ten, ndai zawn ndau laika hpe shale dat ai re. Karum ningtum hpe Myen hpyen gumshem dap kaw nna jaw na rai yang, gaja wa tsin-yam hkrum sha nga ai mungshawa ni de du na lam n nga ai majaw, ninghkap ndau laika shale ai masa re lam mung masa maram ai salang ni shiga dap ni hpe tsun da ai re. Ndai ndau laika hpe NUG, KNU, CNF, ABSDF, WLB, FRC, KNPP hte kaga uhpung uhpawng mi n shadawn ai ni pawm hpawm nna ndau laika re hpe mu chye lu ai re. Li du lam ntsa na, Lawa mare na mung mare masha ni a dum nta htinggaw 100 jan hpe Myen hpyen gumshem dap hte Minsi tan Pyithu Sit hpung ni wan nat jahten kau ya ai nga, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Ndai laman gan gap hkat jahkring ndau da ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni hte Minsi tan Pyithu Sit pawng pawng hpyen hpung ni, Lawa mare de htu shadut htim gasat nga ai April 15 ya jahpawt maga du hkra, gasat poi laja lana byin ai re hte, shana maga daw hta mung Myitkyina kawn rawt ai jet fighter langai hte bawm wa gap gasat kau da ai lam chye lu ai re. Ya mung matut na naw nat taw nga ding yang re hte Myen hpyen gumshem dap ni gaw Lawa mare kata ngam taw nga ai kani lusha masha mali hpe shaga la nna dum nta hkan nat jahten hkawm shangun nga ai lam ginra masha langai tsun ai. Lawa mare de htu shadut htim gasat ai Myen hpyen gumshem dap hte Minsi tan Pyithu Sit hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni ninghkap gasat nga ai kaw nna gasat gala majan byin ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw drone, nbungli hte bawm wa gap gasat ai lam nga ai re hpe ginra masha ni tsun ai. Lanai li du lam ntsa majan laja nga ai majaw, Lawa mare, Hkum Sai Yang mare, Dumbang mare, Wa Ra Zup mare hkan na mung mare masha ni gaw, ya aten Namti Lampraw Yang hte Wa Awng mare, Kanla mare ni kaw hpyen koi yen nga ai lam shi sawk sana shi shiga jaw da ai re. Sinlung Bum ginwang kata kaw kani namhpam pat jasan komiti ni kawn pat jasan bungli ding yang shang nga ai lam lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Pat jasan bungli shang ai lam gaw, lai sai aten Sinlung Bum ginwang mare kahtawng nkau hkan, Myen hpyen gumshem dap ni up hkang ai ginra ni rai nna, kani namhpam pat jasan magam bungli hpe n galaw ai majaw, kani lusha masha ni hte dut paga galaw ai ni grai law ai ginra re. Ya aten Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kawn up hkang nga sai re majaw, pat jasan bungli hpe jat ja pat hkum ahkyak la ai lam galaw nga ai re hpe chye lu ai re. April 14 ya shani hta mung pat jasan komiti ni bungli shang nga ai aten, Mu-u Pyin mare, Malu La mare hte makau grup yin kahtawng kaw na kani dut paga galaw ai masha marai manga hpe namhpam arung arai hte hpawn lu rim la ai re hte, ya aten dai masha ni hpe seng ang ai pat jasan komiti ni kaw nna arung arai ni hte hpawn rim ahkyak la da ai re hpe mung chye lu ai. Kani namhpam hpyen gaw amyu sha shamyit ai hpyen kaba re majaw, ndai namhpam ni hkoi sai yawm wa hkra lit nga ai pat jasan komiti ni kaw nna, ding yang hkum pat pat jasan ai magam bungli hpe galaw nga ai re. Kani dut paga galaw ai hte lusha ai ni hpe jat ja rim ahkyak la ai lam matut manoi galaw nga ding yang re hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngu sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.